Khoroksa se bai tai khoroksa se bai kok sana sai khapani khajak tong. Obo hai khai no kaisa se yang khulumkha sir, khulumkha. Khulumkha sir. Khulumkha. Bo hai excited tong, bo hai butai ba tong. Nai kuno excited wngmani kwrwi je daityo rwjakmani omono palon khainani kaham khai ebong Tiprasani sarthe samung khainani Bubagrani leadership ni bisingtwi omono chaitoknai Tiprasarokni chini lukurokni gana o bwsai tongnani sukhe dukhe abo bwsai tongnani ebong je certificate phan mamani bisingtwi jeswk samung kaham khainani omono swmai tongo. Tei khoroksa 11 Maharanipur Teliamurani lukurokni khorang phai bachajak khapani khajak borok no diyon tei eko utol se kok sana sai tongnai. Sir, je lukurokni bagwi khorang wngwi borok phai bacha phaikha. Bwswk jora tei fulfill khlaimano samung tangmani bisingtwi lukurokno. Bwswk jora tei fulfill khaimano abo ang saimanya, phiyaba je pharijak ani capacity o, chini capacity o chwng a samungno khlai thanai. Borok mwnang aibo samung bisi khlaio, kok bisi saya. Abo bo haino samungni bagwi mang chaitokjak kok bisi saya. Phiyaba sir tei khe swngmung. Obo hai khe je MDC, CM swmai tangmani gepe gepe. Obono twi ADM administration ni bisingo kunu samung tangmani jwngjal nukjak ulo. Nukjani kok phaiya, thansa tongkha hwnkhe mungsa jora problem kwrwi. Chwng thansa, chwng committed, je chwng assure ri phaimani a samungno chwng khlainai tei kunu doubt kwrwi. Anaro khna mare khna khapani khajak tei khoroksa bai chwng kok sanai se tei khe sikla bisingni bisingo borok mwnang khoroksa James agi bono no saka chwng hapani hapa ongkhaya yaba ongkhaya nongkhoma na maite khosajak bo nini je constitution ni bisingni lukurokno san subung lamana borok mwnang. Naidi tabuk to just chwng start khaikha, I think lukurok je hamjakma support rwi aswk kotor hamjakmung rwkha. Abono chwng sure fulfill khainai. Khna khna habar kajak song, chwng bisingo habai kajak sinai.